Кольӧм во аншлагӧн муніс шылада-драма театрын «Шуйгун» спектакль. Театрӧ выль воӧм том артистъяслы тайӧ лоис ыджыд уджӧн. Аслыспӧлӧс, видзӧдысьӧс шемӧсмӧдана, выль нога да повтӧг пуктӧм. Премьера бӧрын сёрниыс уна вӧлі. Уджыс артмис театрлӧн мукӧд пуктӧмъясысь торъяланаӧн. Шылада-драма театр том артистъяслы мойвиис воны куим во сайын. Унджыкыс, дерт, Москваын велӧдчисны, Щукинскӧй институтын. Таво налы тайӧ коймӧд сезон нин, и бара на сійӧ заводитчас премьераӧн. Миян Иван Григорьевич Тороповлӧн зэв уна висьт и повесть том йӧз йылысь. И вот тайӧ лоӧ бара жӧ том йӧз йылысь, «Выль капитан» шусьӧ, кыдзи налӧн характеръясыс сувтӧны, кыдзи налӧн артмӧ олӧмыс. И Иван Григорьевич, конечно, сійӧ зэв ыджыд мастер вӧлі гижны сэтшӧм повестьяссӧ. И том йӧзыс зэв бура асьнысӧ петкӧдлӧны, ме чайта, и ме думайта, мый лоӧ интереснӧй, зэв интереснӧй спектакль том йӧзлы. Том йӧз йылысь, том йӧзлы. Шӧр мӧвп тайӧ спектакльын — вермыны полӧм. Позьӧ кӧ сідз шуны, вӧчны кутшӧмкӧ поступок, кутшӧм тэ эн вермы вӧчны водзын. Вот сідзи, сы вӧсна мый йӧз кор полӧны, найӧ татшӧм, позьӧ кӧ шуны, состояние, кор тэ нинӧм он вермы вӧчны. А кор тэ тайӧс верман, кор тэ верман полӧмсӧ, ставыс лоӧ бур. «Выль капитан» — тайӧ театрлы бара на выльтор. Пуктӧ сійӧс том режиссёр Семён Горчаков. Тайӧ сылы медводдза татшӧм ыджыд удж. Велӧдны индавны сылӧн артмӧ, артистъяс кывзысьӧны, корсюрӧ мыйкӧ весиг и асьныс чуйдӧны-туйдӧны. Да и ыджыдджык ёртъяс, театрын уна во нин ворсысьяс, отсасьӧны. Кор ми локтім, ми аддзим, кутшӧм тані опытнӧй артистъяс, найӧ тӧдӧны, кыдзи нин ворсны быд ситуация, позьӧ кӧ шуны, спектакльын. Ми томӧсь на, шабун сэтшӧм сюсьӧсь, позьӧ шуны, сідзи. Вот. Велӧдчам, тайӧ кор, ну, петан зритель вылӧ, тэ став опытсӧ кыдзи чукӧртан. Зэв виччысьӧны, зэв радӧсь, кор ми локтам быд районӧ. Уна районын нин ми том йӧз вӧлім нин, и Ижемскӧй, и Воркутаын вӧлім, и Вуктылын, и Ухтаын, и Объячой районын, Кулӧмдін районын. Йӧз виччысьӧ миянӧс. Зэв рад миянӧс аддзыны. Талун шылада-драма театр быттьӧ ловзис. Кӧть эськӧ и ворсысьясыс тырмымӧн, а со мӧдӧд во нин асланыс стрӧйбаын спектакльяс оз мунны. Лоӧ йӧзӧ петны. Видзӧдан зал пыр на дзоньталӧны, а кор эштас ремонтыс, некод оз тӧд. Но та вылӧ видзӧдтӧг репетицияяс век жӧ мунӧны ас сцена вылын. А со таво весиг ловъя оркестр кутас ворсны выль спектакльын. Шыладыс сідзжӧ зэв аслыспӧлӧс, босьтісны Гарик Сукачёвлысь композицияяс. Сэтшӧм пӧ хулиганистӧй, прӧстӧй да йӧзлы гӧгӧрвоана. «Выль капитан» спектакль вылӧ инсценировкасӧ гижис Светлана Гениевна Горчакова. Дерт, лои мыйсюрӧ вежлалыштӧма. Иван Тороповлӧн повестьын ӧд петкӧдлӧма колян нэмса 60-ӧд вояс. Ковмис выльмӧдыштны, ӧнія кадлы лӧсяланаджыка вӧчны. Диалогъяс да монологъяс вежны. Таысь кындзи лоас спектакльын и театрын ворсысьяслы дзик выльтор — степ йӧктӧм. Артистъяскӧд та могысь торъя хореограф уджалӧ. Спектакльын петкӧдчӧны кызвыннас том артистъяс. Сӧмын капитансӧ Гертруда Матевӧс ворсӧ Андрей Засухин. Ышмысь, юны радейтысь капитан. Сылӧн олӧмыс чорыда вежсьӧ кораб вылӧ выль капитанлӧн воӧм бӧрын. Кутшӧмкӧ аслыспӧлӧсӧй. А со Данил Чудов ворсӧ ас кодьыс жӧ том мортӧс. Ме сэн ворса Василий Чудов. Вот, менам фамилияыс Чудов, и получается, персонажлӧн менам тоже фамилияыс Чудов, сідз артмис. Вот, ме сэн ворса томиник зонка, вот, сійӧ зэв том, сылы 17 арӧс. Вот, и ме, получается, корабльын первойысь. Ме велӧдча сэн рӧбитнысӧ. И быдлаысь пола ставыс, ну, менӧ велӧдӧны. Вот. И там сэн происходит кутшӧмкӧ всякие событияяс, и ме сэн, получается, постепенно взрослею. Юра шуӧны сійӧс. Характерыс да, мый верма сы йылысь висьтавны, сійӧ кыдз зэй постоянно, ну, выборыс, кор сійӧ колӧ выбирайтны кыдзкӧ мый карнысӧ, сійӧ зэй дыр думайтчӧ, мыйсӧ кыдз вӧчнысӧ, сійӧ вообще решениесӧ принимайтӧ зэй сьӧкта. И сідзи мый ачыс оз тӧд, мый сійӧ олӧмас мӧдӧ. И сійӧ сьӧкта решениесӧ принимайтӧ. Вот сэн спектакльяслӧн сійӧ мыйкӧ проявляйтчӧ, кор сійӧ становится, ну, лоӧ мужчинаӧн, да. Анна Попова, дерт, уна во нин театр сцена вылын петкӧдчӧ, и сылы, кыдз удж тӧдысь артистлы, гашкӧ, и кокньыджык пырӧдчыны роляс. Но Стӧп йӧктӧ медводдзаысь на, и сьӧкыдыс пӧ сыын, мый йӧктігмоз колӧ нӧшта на и сёрнитны. Сылӧн геройыс, Люся Шишкина, воӧ капитанавны корабль вылӧ. Том ныв зэв падъявтӧм, чайтӧ, мый выль уджыс ӧдйӧ да бура артмас. Но вӧлӧмкӧ, мужичӧйяс вылад ыджыдавныд ок и сьӧкыд. Со и артмӧ, мый лоӧны вензьӧм зыксьӧмъяс. Постановкалӧн сюжетыс та вылын и гӧрддзасьӧ. Люся, а кыдз тэ лысьтӧ мунны зон чукӧркӧ? Сэсся и ковмас ӧтлаын овны да вывны, пӧрччысьны да пасьтасьны. Но ӧд зонъяс благороднӧйӧсь, оз обидитны ӧткӧн. Быттьӧ эз позь кутчыны мунасьӧс. А ме эг и кӧс. Кӧсъянныд кӧ тӧдны, ме рад кодьыс кӧсйыси. Важӧн нин окота видлыны пурсӧ кыскыны. Да и окота вӧлі командиралыштны мужик чукӧр вылын. Нывыслӧн, Люсяыслӧн, аслас кутшӧмкӧ ӧбидаяс мужичӧйяс вылас. Мужичӧйяс вылас сылӧн эм монологас сэтшӧм сёрни, мый мужикъясыд нинӧмӧн абу бурджык нывъясысь. И мый нывбаба вӧча ставсӧ, мый сійӧ жӧ, мый и мужик. И сылӧн, видимо, тоже челядьдырсяньыс сійӧ кутшӧмкӧ шогыс, батьыслӧн нёль ныв, и вӧлі кӧсйӧма пиӧс, а пыр, видимо, вӧлі ныв вылас тоже капайтӧ, сылы пыр лоӧ колӧ лоны ёнӧн, кыдзи зонка, но сылӧн характерыс сэтшӧм ён жӧ. Но кӧсйӧ-тӧ лоны кӧсйӧ, но помланьыс сійӧ гӧгӧрвоӧ, мый всё-таки сійӧ ныв. Дерт, окота и шуд, и радейтчӧм, и дерт, и сылӧн эм помас сэтшӧм фраза: «Сьӧкыд жӧ тіянкӧд, мужикъяскӧд». Вот. Ну, ог кут ставсӧ восьтны. Тшӧкыда овлӧ сідз, мый кор воӧны том артистъяс театрӧ, режиссёр ёнасӧ ыджыд рольяс оз сет. Ворсӧны эпизодын либӧ массовкаын. Шылада драма театрын жӧ мӧдарӧ. Медводдза лунсяньыс том ворсысьяс петісны сцена вылӧ асшӧр рольясӧн. Если кӧ тэ артист по рождению, тэ театртӧгыс он вермы обшовнысӧ. Вот невозможно. Ме кор вот, например, вӧлі армияын, ме просто вӧлі водӧ узьны, я думаю, господи, менам сэтшӧм уна сонъяс вӧлі, ну, снитчӧны, мый ме вот театрын уже выступать, театрын. И театртӧгыс, если кӧ тэ артист, это, по происхождению, тэ театртӧгыс, ну, он вермывнысӧ. Тайӧ тэнад не то что работа, тайӧ тэнад любимое дело. Вот. Став олӧмыс. Да, став олӧмыс, да. Тэ театр, если кӧ тэ уже ӧтчыд сцена вылӧ вступитін, тэ сцена сэтчӧ некор он мун. Репетицияяс мунӧны тыр ӧдӧн, кадыс этша нин колис. Ӧд регыд премьера. А сідзкӧ, колӧ лун и вой мырсьыны, бырӧдны тырмытӧмторъяс, а гашкӧ, и выльторъяс на пыртны удитны. Спектакль «Выль капитан» позяс видзӧдны тайӧ вежонӧ нин. Аскомысь Коми Республикаса филармонияын. Волӧй, видзӧдӧй коми том, енбиа артистъяс вылӧ.